Acillerde özellikle hipertansiyonu ve kalp yetmezliği olan yaşlı hasta grubunda sıkça gördüğümüz akciğer ödemi tablosundan kısaca bahsetmek isterim. Bu hastam 80 yaşında, hipertansiyonu, kalp yetmezliği olan kadın hasta. Acile nefes darlığında artma, öksürük, hırıltılı solunum, düz yatamama şikayetiyle geldi. Hastayı konsülte ettiğimde akciğerlerin her alanlarında raller dediğimiz çıtır çıtır sesler duydum. Ayak sırtında ödemleri vardı. Hemen akciğer röntgenini istediğimde gördüğünüz gibi kocaman bir kalbi var. Kalp damarları genişlemiş, kalbi normalden çok büyük. Akciğerlerde böyle bir kelebek tarzında ödem dediğimiz buralarda floluklar var. Normalde akciğerlerin siyah havalanıyor olması gerekirken buralarda minik minik sular göllenmeye başlamış. Yine bu şekilde fissürde, buraya fissür diyoruz, su toplanmaya başlamış. Akciğer ödemi teşhisi koyduk. Hastaya hızlı bir şekilde diüretik tedavi, yani idrar söktürücü tedavi verdik ve hasta saatler içerisinde rahatlamaya başladı. Bu hasta grubunun tuza çok dikkat etmesi gerekiyor. Mutlaka tuz